Fajnie. Zostałeś wyrzucony za brak aktywności, Nanek. Ty nubie. Fajnie. Jak ja to lubię. O, ja cię kręcę. Pa, para, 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 para. To dołącz się do mnie, Nanek. A ja idę do WC i zaraz wracam. Halo? No, jest tak. Przepraszam. Zdrowie! Mógł zapłać. Ja zaraz będę. No dobra. Komu to tak gwizdczy? Mi. Ucisz ptaka. Chciałabyś. Syreny u mnie grają. Gdzieś jakiś wypadek jest. Black Ops, you're clear to engage. Tak, Siri, Chatlewy jest spróbowane. Nie tak namawiają każdy na tego Fortnite'a, o Boże. Nie umiem w to grać. Ajajaj. Co nie umiesz grać? No nie umiem grać, 2 razy może grałem. Tyle jest. Halo, halo, jestem. Halo, halo. Halo, halo. Co to Nuketown? Really? Really, man? Ej, kto? Ja cię kręcę. Czemu nas znowu dołączyło do trwającego kurde meczu? Bo nie włączyłeś hardcore. Albo jebać hardcore. Hardcore jest na słabe uszy, co nie umią trafiać. No znaczy mi się wydaje, że jest do takich ludzi, którzy chcą sobie pograć, a nie wyładować cały magazynek. To źle ci się wydaje. No nie wiem, raczej na wojnie dostaniesz kula i już leżysz. Tym się sugeruje. Ale na wojnie musisz też umieć celować, a nie... Nie wiem, zawsze rykoszetem też możesz dostać. No. No w hardcore zawsze. Dobra, granatem mnie rozwalił. Grać mi jakieś ładne miejsce za 100 sekund. Na waszą sesję. A kopiowanie? Jakie kopiowanie? No i wygraliśmy. No bo ja ostatniego zabiłem na niej. Ja, ty ostatnio. To patrz. Widziałeś? Widziałeś jak po dupsku dostał? No po jaki ja mam wynik? 0-3. Super. Szalejesz. No, na tym rozumiesz bardzo. Dlatego godem, że wola. Uspokój się tak trochę, bo tak przesadzasz. Kto? No ty, A co? jakie statystyki? Boże, uspokój się. WRK? Co? Dobrze mówi. Co to było? Trumna się otwierała. Siema wąski, siema. Chyba Johnny. What's up? Dać mnie tu 20 sekund. Szybko się instaluje i gramy, Ania. Spoko, Serż. Idę sobie szprotki za chwilę zjeść. Takie rzeczy. Jest Nanek, a ty smacznego. dostałeś maila? Od WW3? Nie oglądałem. To Powiem ci, obej- że po prostu nawet mnie nikt nie obudził dzisiaj. O Jezus, dołączę do mnie, Nanek. Co ty zrobiłeś? Opuściłem sam zamiast z tobą, bo ja nie lubię Nuketowna. Dawaj do Nuketown mnie. jest Dawaj fajny. do mnie, nie marudź. Ej, Jeszcze nie dość, że będę- przy... Marudzą gorzej niż baby. TFR-ka nie dość, że przyjdzie do nas, to jeszcze... Na rodzinie, masakra. No.
Jeszcze jakoś gra wybierze, taka niefajna. Dołączyć do mnie, a nie marudzić. Werka, ciebie się już odpoloja. To ja już jestem, zaraz. Łączenie z serwisem online, o. O. Ale wiesz co ci powiem? Rocket League byś sobie jeszcze pograł. Roketa O, też w pogramy. Roketa mogę pograć. O. O, Mm. Dead by Daylight też musimy znowu odpalić. Muszę trochę Loko powyzywać. No, Mhm. ale fajnie było, fajnie. No. Trzeba no bo to trzeba tak, co wiesz, co tydzień będziemy co innego robić, nie? No, jasne, jasne. Ej, ale wiesz co? Ostatnio, że tak oglądał w telewizji Zagubieni lecieli, nie? Ja mówię, kurde, przecież miała być na konsola gra. Oglądam, No patrzę, no faktycznie była na PS3 i na Xbox 360. Aha. No ale to tak, wiesz, graficznie wyglądało tak jakby w 2006 gra jakoś odpolnił, nie? Aha. No takie GTA 3. Dołącz do gry. Teraz się chowajcie, dołączam do gry. Ja wiem, że coś miało być na tył, na PS4, no ale... Nie mam. No to lecimy. Wiem, że teraz ma być, jak się to nazywa? Forest. The Forest. A to wiem, ale to akurat mnie nie interesuje. Czemu? Ale można w grupie zagrać. Fajna, Forest? taka straszna gra. Ja na PC w to grałam, na PC to mam. I co, fajnie? Podoba ci się? Dajcie na Exodus. Może być. Ale nie wiem jak by to wyglądało na konsoli, no bo klawiatura, myszka, no to bardziej jest do takiej gry. A kiedy Johnny ma być ten The Forest? Anyone here? Talking? Anybody? Talking? Hello? Oh! Is that the thing? Dostępne, ale wiecie co, to wszystko... Ja wiesz... Demo... Ja pierdzie... To gdzie tu się biegało? Demo ogólnie, powiem wam, że... Nie pamiętam kiedy ostatni raz w to grałam, naprawdę nie. Grałem na Playu 4. Kuźwa, coś mam nie tak z tym tutaj. Wąski się pytał, jak ta Anastazja. Nie ma. Eldorado nie ma Anastazji. Ale Eldorado mnie zaprosiło do tego. Jeśli Naprawdę. chodzi o... Co? No to po... Aha, to... Spokojnie. O Playa 4, mam wrażenie, Bierzesz, że Johnny? w Xboxie to... Czekajcie. Troszkę kolory inne. Ale może ślepy jestem. Werkanu Ale Prando. mam wrażenie, jakby to troszeczkę to wyglądało inaczej. Trochę bardziej barwne. Ale może tak się odpaliło mi dziwnie. Siemanko Reker, siemanko Quickpol, siemano Beton. Ile tam jest ludzi, kuźwa, że ja nikogo nie widzę znów. Ale nie, graficznie ładnie to wygląda. Mimo wszystko, kurde, można gadać, że chce na FIFA. Ale piłkarze są dobrze zrobieni. Ach, dajcie mnie tu wyciszyć, a nie mnie od razu bierzecie i... Ładnie wygląda. Są inne kolory, mam takie wrażenie właśnie. Kurde, mnie zabił i tak będziemy teraz grać. Tak, kurde, jakieś takie żywsze. A co, w hardcore cię nie zabijają? To mówię, Nie. to może być Bo siedzą w kątach pewnie. moje I jakieś czekają, aż spojrzenie podejdziesz. takie dziwne na to. Nie wiem, może odpaliłem coś innego wcześniej, tak mi się rzuciło od razu takie fajne kolorki. Siemanonek, ale Xbox zawsze miał inną paletę barw. No być może miał inną zawsze. Kariera Frajera oczywiście jak najbardziej. Ale to na pełnej wersji na PS4 już. Robert Lewandowski, main striker. O kurwa. Dobra. Kiedy Nigel? Ojej. Co jest Nanek? Nie mam pojęcia. Co? To takie granie. Ciężko powiedzieć. Piszczek. O, No to dobra, to za chwilę ty wybierzesz hardcore. I na pewno mi się fajnie nie będzie grało. Czemu nie? Aha, no to tak. Nic.
Co? Nie marudź tyle. To nie, No. no. To jak baba, nie? Przespany jest, tak Proszę. zamiast mnie ktoś o 3 obudzić, to mówię. mnie nikt nie obudził. Nikt mnie nie kochał. To Ale już to twój jak problem. baba. Nie rób twoich problemów do naszych problemów. O, bardzo dobrze. Jazda z nim. Ja od czasu do czasu, jak muszę wcześniej wstać, no to sobie ustawię taki budzik. Lecy. I on mi tak trochę pomoże czasem wstać. No. No to ja budzik obudza się, wyłącza i da dalej spać. No dlatego mam 16 budzików. O. Nie no, tyle. Właśnie. Tylko jeden, po jednym wstaję. Ciężko, ale idzie. A Nanek nawet jednego nie ma. Ma Nie sobie- no, Nie więcej umie mu. nastawić. A potem nas wzywa. No. Ale umia postawić Banboy, umia, wiesz? Chyba piwo na stół. I flaszka. Ja cię kręcę, tego tu teraz wyleciało. A, plecy. No nie no. Eldo, no dobij jej na Discorda. Boże, jak ja dawno w tą grę nie grałem. A i tak mam lepsze staty niż Nanek. Ja już ci to tłumaczył, że ja gram do przyjemności. Żeby Tak, z ale za ludźmi... chwilę się będziesz denerwował. No bo się będziesz popisywał, że więcej tam uszczeliłeś czy coś. Showdown. Be advised, hostile care package overhead. Be advised, hostile UAV incoming. Be advised, hostile care package overhead. Hostile rolling thunder overhead. Wow, wbijam 23 level. Szaleję. Obliterate all hostiles. Otóż nazi się rozumie. Friendly hater inbound. Raps deploy ship inbound. Co my mamy za ekipę tu? Co oni tu robią, kuźwa, za mnie? Patrz, gość ma 36/8, no bez jaj. No jak gra na klawiaturze i myszce, to co ty chcesz? Nanek, Co? nie każdy, kto ma dobre statystyki, ma myszkę i klawiaturę podpiętą do No to konsoli, mo wybacz. ten, cheaty na USB wpięte. No już to kurde... Ważne, że coś ma wpięte na USB. No już to mamy kurde opanowane. Te cheaty? Nie, to, że ktoś wpina jak my przegrywamy. No to na pewno. Gdzie są wrogowie? Kuźwa, nie widzę wrogów nawet. Wyszli wszyscy. Battery KIA. Ajajaj.
Nie wiem, czy Eldorado umie dołączyć albo coś. No jak dołączy, jak trwa mecz? No Nanek, proszę cię. Ale to imprezy na Discordzie. Ruin KIA. Widzisz, dupa ci uratował jak z tyłu. Enemy down. Friendly Wraith in your AO. Friendly Halo? here inbound. Halo? Raps deploy ship Halo, halo. inbound. Halo w mordę walą. Chyba właśnie. ciebie. Mnie nie. Te Eldo i kaj ta Anastazja. Show them the win. Nie znam. To jakoś tam twoja koleżanka, nie? Co było ostatnio. Twoja. Nie wypowiadaj się, tak? Bo niektórzy mogą pomyśleć sobie, którzy streama oglądają, więc wiesz. A przez to masz dzisiaj kara na godzinę. Ja. Nawet, Nanek, nawet ja lepiej od ciebie. Nanek noob. Bo ja jestem kulturalny, wiesz? Nanek noob. Oczywiście. Trzeba wam tam pokierować was źle, bo kurde. No. Dobra, lecie, muszę zjeść i do roboty się zbieram. Niestety, ale jeszcze zatańczę dla Nanka tutaj, na tym ekranie. Proszę. Nanek, Co? ty lubię, ty. 6 na 15, bardzo dobry wynik, o co ci chodzi. No zajebisty. No, spytaj się Eldorado, to są moje normalne wyniki w tej grze. Noob nie noob, ale kurwa suby lecą. Dobre. Ku- Dobra, ja spadam, dzięki za gierki. No, hej. Co, uciekasz już? No, na razie. No, idę. No muszę zjeść i do roboty. Mhm. idę, no co? Dobra, trzymaj się, to spokojnej. No, Hej. dzięki, na razie. Przeniosę was tu, żeby wam tu nikt nie przeszkadzał. Dobrze, dziękujemy. No, nara. Nara. To co, Eldo, odpalasz? No już odpalam. Szybciej. A to gdzieś Lemiego słyszałem, czy co? Czy mi się zdało? Nie zle mi. Grotam. Gdzie gra? Co gra? No u siebie gro. Co? No, Nawet powiadomienia miałem. we Fifie. No ja też nie miał powiadomień. Tak przez przypadek, że wlazł. Jesteś czy nie jesteś? No już mam, ale gówna. Szybciej. Nie drzyj się. Werka cię pogania szybciej, Eldo. No ja wiem. Jestem bardzo spokojna dziewczyna. Mhm. Mm. Ej, tak, ale jak bo ona dzisiaj się na... jest- Jak ona się na kamerze cieszy... Kto? No ty. Nie wiem, czy do kogo się tam uśmiechasz. Proszę uśmiechać. Bo dzisiaj jest na Xboxie jest i Access na FIFA, ja pierdolę. Mhm. Dajcie zapro, bo nie mogę dołączyć. Ja No to musimy wyleźć. Same problemy. No, bo się czeka. Werka, tak to z mężczyznami jest, wiesz? Masakra. No. Team deathmatch. A to co, Kora gramy, tak? Czy? Nie no, hardcore normalnie jak ludzie. Jak ludzie. No, Jak jak inaczej. ludzie. Kurde, Werka, ciebie tak słucham, to słyszę mojej siostry córkę w tym samym wieku. Boże. Jak w tym samym wieku? Ile masz lat? 18? No. Kurde, tak samo gada. Jakbym wam puścił, to normalnie jakbyś Werkę słyszał. Ja pierdzielę, Może to 18 ja? lat. Jasny gwint. Może Kiedy my to? rodzina i nawet nie wiemy. Może i Ej, tak. jest 9 lat od ciebie starszy, ej. Masakra, jaki ty stary jesteś. Stary jak świat, no tak jest. Nara, Recept. pa.
Stary Hejka. Foch. Fuck forever na 5 minut. Facepalm. Padała mi stary jesteś. To młody jesteś? No Stary pewnie. jesteś. Młody, piękny i... No. Czekaj, jak to się mówi? Nie pamiętam. Twarz to mi Michał Anioł dłutym haratał. Aha, No. i tyle. I tyle. No. Wąski napisał. 18 to stara dupa. No a nie? Już widzę siwe włoski. O Boże. Eldo, gdzie ty jesteś? Aha, Werki nie ma. No, wyrzuciło mnie przed chwilą. A to dołącz do mnie. No, Dojdź mogę. do mnie. nie mogę. Nie możesz. Nie mogę. Dlaczego? No, Czekaj. nie pozwala mi. Dołącz do gry. Dobra. I znajdź mecz. Hardcore. Znajdź i zniszcz. Werka! Co? Lepszy gen. No dobra, no. Co się stało? Dobra. Nie, nic. Nic. No Zaraz tylko będzie ban. nie będzie żadnego bana, tylko przypomina ta sytuacja, że w końcu musiałeś wyłączyć streama i przyjść do mnie. No ale jak wejść w mecza. Ach, Ty nie będziesz no, nic. ale wtedy jeszcze miałam laptopa starego. Teraz już na komputerze, lepsza jakość. Tak, a ja nie widział żadnego filmiku, że jakiś komputer masz albo No coś. bo to jeszcze stary komputer, taki filmik Aha. o komputerze przyjdzie dopiero, nie wiem, może styczeń. Mhm. Miał być grudzień, ale chyba się o miesiąc przesunie ten plan. No ale zawsze dobrze. Dobrze, że coś mocniejszego jest. No, jasne. Ej, kurde, serio, pograłbym z wami tak razem wspólnie w jakoś fajną gierkę. Macie No ten to wie... dawaj gramy w pewną gierkę. A potem możemy sobie zagrać Wiedza to potęga. Macie to? W co? Mhm. Wiedza to potęga. No to nie, to ja odpadam, ja nie mam wiedzy. Ale masz potęga, Nie, tego też nie. nie? Kurde, weź i słodź, to ani nie zaskoczy. Dobra, 3 na 3. No to musimy wygrać. Pokażemy Banboyowi, że idzie wygrać. No, jasne, że idzie. Hardcore Zalać mnie team tu i deathmatch. 10 sekund. Szybciej. Eldo, co ty na to? Ja na to, że lecimy na Szczecin. Jak nie jest online? Kto nie jest? No ta wiedza. Czemu on się nie slizguje, jak nie chce robić się O ty gnoju! Jaki kamper! O ty gnoju! Gdzie się kampi? O, widzę. A, strzelił mnie. Co za... Kurde, nie widzę ich. Z tyłu siedzą. Kurwa, jaka kampa. Wiecie, kurwa, nie wiem. Sorry! Man. Wow. Na nek, nie natychmiast strzelać. Z tyłu. Gdzie słyszę go, kurde, ale... Jeb mnie! Skubani! Co my to za ten łapli? Ja cię kręcę, co to za drużyna, ej? Co się dzieje? Sprząta... Nie wiem, to broń. O fuck, o Boże. No my teraz pograli. Mhm. Nic
Czemu to wam tak kiepsko idzie, no? Ja ich biję, a wy co? Nie. Bijesz ich? Tak, już aż 3 razy. 3 razy? O, to wytrzymali. Nie da się tu wskoczyć? Hostile counter UAV above. Radar is down. Siadło! Hostile care package overhead. Kaj cię zabił. Już jesteś? Spoko, Seriusz. Kurna, tam był... Jawerka za tobą był, ty mi zawadziłaś. Nie, co zapłaciłeś mi? Pa, i zabił mnie, no co za... Plecy mam. Jasny gwint, co to się ci kufa dzieje? A nie, twoja wina, nie. Że nie umiem grać? Dzięki. Plecy. Nie ma tak popełnić samobójstwo. Można i tak. Działko mają, kurwa. UAV Co? inbound. Jezus Maria. Siadło. Ach, brakło mi amunicji. No i co tak cisza? Każdy się skupia, Skupienie. kurde. Spoko, wąski, spoko, wbijaj, wbijaj. Teraz się będziemy gonić w kółko. Aj, za mną. To znaczy gdzie? 2 metry pod ziemią, bo go zabiłam, nie zabiłam. Dupa. Podbiegł do mnie i mi strzelił. Tam, gdzie są te wagoniki. Wiesz gdzie, nie? Dokładnie ten. Kto ci... Ty gnoju, ty... O, fuck, w plecy, dzięki, szachmat. Wow, żem go strzeliła. Lalka, jutro jednak nie zarobię. Seriusz, jak tak możesz? A to jest... Kurde, urodzie tam, urodzie. A to jest ten Sirius Black, czy nie? Tak, ten Seriusz Black. Ja pierdolę, nie wierzę, co to robi. Tu wiesz. W samochodzie jest. Dobra, mam go. Dzięki za Okno. subskrypcję, dziękuję ślicznie. O, panie. Dziękuję za suba. Wow. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję ślicznie. Suby lecą? No,
Szalejesz. To ile ich już masz? 3. Ale nie, ogólnie. Nie wiem. 4. Ale na Twitchu czy... Na YouTubie. 5. Dziękuję. Jeszcze dobierz 5000. 6. Dziękuję bardzo. Teraz lecisz. Drugi jeszcze jest jeden tam jest. Gdzie? 7. Prześlij ich do mnie, a nie. O, 8. Eldorado. 8 subskrypcji mi wpadło. No to jesteś kozak. No kurwa mać. Lord Gaming, dziękuję. 9. subskrypcja. Jebnie. Słyszę przedyków gdzieś. Dobra, paczkę mam. Kurwa. Co wy tam robicie? Kto? Friendly care package Nie incoming. wiem. Ja nic. Kurwa, paczkę mi zabierze. Kto? Paczkę mi zabrał. Zabił mnie. Przy stodole. Aj, zabił mnie. Ale... Friendly UAV. Dawajcie, dawajcie, goniliśmy ich. Ciśnijcie ich. Friendly GI unit deployed. Kurwa, gdzie on tam wywali? Fight harder. No jak mi powiedz, że chyba fake sobie, że nawet tyle osób na live nie ma. Mam ci to od Syrisza powiedzieć. Co nie ma? We're in the last seconds. Jeszcze raz. Osób na... Że nie masz tyle osób na live, więc chyba fake sobie. Od Syrisza. No właśnie widzę to. Nie zna się. Friendly care package incoming. Jezu. Prosto w granata. Kurwa, dwóch. Counter UAV. Równo jest, równo jest. Wydajcie się. Aj, Wygraliśmy. miałam to Wygraliśmy, wygraliśmy. Brawo. O fuck. Syriusz pisze, że live'a nie miał. You were never going to survive. Nanek, brakuje cię na 3. miejscu. No widzisz. Byliby wszyscy, a tak to nic. No ktoś mnie tam przeskoczył kilkoma tymi to. No, kilkoma. To 9.4, czemu nie gram na komputerze? Bo nie gram, no. Nie gram, tu se wolę na konsoli popykać.
Jestem. Tutaj, o. Gdzie tu ekipy? Nie wiem, jak ten... Już tam. Ale wy jesteście? Nie. Eldo. Jeszcze tak. No jeszcze jestem. Hardcore team deathmatch. Ale teraz spadam, wiesz? Czemu? Jakiś sobie film obejrzy, wiesz? Aha, spoko. Mi się nie chce. Nie chcę mi się szczerze będzie. Dobrze. Nie, moja Monika mi wiesz ciśnie, że Mhm. jakiś film obejrzeć. A to jeszcze masz inno? Twoja? Jako No. inną. Ty masz inną? Nie, ty masz inno. No to, że twoja Monika. Tak, to Znaczy ja. Twoja? twoja. Jakby to nie było oczywiste. Przez co się pytam, czy tam więcej nie masz tych twoich. Nie mam. Wow. Rozstawiam na- Czemu ślizgać się nie mogę tak kurde dziwnie jakoś? Ja. Ja. Ale mi z pięci wszedł. Czego jak biegnę tak cały czas, to mi jakoś blokuje mnie. Nie ma tego wcale, nie pamiętam. Ja pierdolę. Jaki random mnie zabija. Uwaga. Fuck. Pierwszy w kilku w końcu. Kurna. Plecy miałeś, Nanek. Tak, miałem plecy. Ja pierdolę, nie wiem co się dzieje. Ups. Ej. Granat. Brawo, Werka. Kurde. Patrz w plecy, a nie... Kurde, rozwalił mnie gnój. War Machine, ja pierdzielę. Dobra, biegnijcie, bo kurde, wszyscy razem biegniemy. Dobra, mam go. Chodź, tu drugi jest na dole. Bo biegną w dwóch. Ups. Jaki kamper w wejściu. Ale mam go. Masakra. Eldo, ty widzisz, co się tam u mnie dzieje? Co się dzieje? Ja widzę. Ale gdzie? Na YouTubie. Nie wiem. Zaraz zobaczę. Suby lecą czy co? Mhm. A widzów nie ma. Przesiedź się trzeba. Nie krzyczę po tobie. Spokojnie, Seriusz. Wow, nie ma tak ślizgnąć się prosto w
granaty. Dobra, zabiłem go już ten. O, mój Tutaj postawił wejście, uwaga. No to grubo nawet, kurwa, 2400 widzę masz już. No. Super. szalejesz. No, super. To co? Promocja była, nie? Chyba ja. Hej, Siemka, co tam? Chyba była Co się jakaś promo. przejmujesz? Co się przejmujesz? No, kurwa, ciesz się. Dobrze, że wpadają, a nie, że odchodzą. To jak to? Jezu. O, plec. I to mnie zabił, no co za piczowina jedna. Właśnie, map tu brakuje mi w tym trybie, kurwa. Kurde byle. Ej, to co? Cały stream mi tak będą te suby wpadać, czy co? No a co? Siema DJ. Co tam słychać? Jak się masz? Czy jednak streamujesz tu i tu, czy jak? No na razie tak, bo jeszcze nie podpisałem tego. No potem jak na Twitchu partnerstwo podpiszesz, to nie możesz tu i tu. No wiem, dlatego się pytam. A ty to podpisałaś? Jeszcze nie. No się właśnie zastanawiam, czy to podpisać. No bo co potem ci zostanie? Vloga możesz nagrać, czy co? Jak vloga? No tu na YouTubie, co możesz dać? Urywki? Aha. Nie wiem, mam jak ja tam w twoim miejscu wolałbym chyba na YouTubie zostać. Jak ci tyle subów leci teraz. No tak, no ale co suby, skoro widzów nie ma? A tam ma? To samo. Mam. Nie wiem, dla mnie to bez sensu. Ja to zastanawiam. Ajajajajaj. W RKS, jakie masz gry, żeby mogli razem zagrać? Jak Eldo uciekał? Tego Roketa, co mówiłeś? To tak to... Nie wiem. Ups. O, jak ja mam szczęście z tymi granatami. Kto mnie zabił? Mój mnie zabił, no co za frajer, kurwa. Kurwa, trzeci wychodził, co go zabił, a ten mnie zabił. Oj. No nie, no. Tak się nie da grać, panowie. Nie. Panowie. Panowie, ten. Panowie i Werka. No i pięknie, dwóch tam zgasiłem. Siedzi tam jeszcze dwóch, no co za piczowina. Kurna! Ale bych tam poładował ładnie. Chował mnie. Kurwa, z dołu, na górze są, wszędzie są. Co drugie słowo to tylko. No to wiesz, taka grania. Gdzie zabił? Trzeba na spokojnie do tej gry podejść, a nie. Właśnie, nie. Na spokojnie to my w szachy podchodzimy. Dawaj onanek w szachy gramy. Umiesz Szachy? grać w szachy? No jasne, że umie. Uwaga, uwaga. To mnie nauczysz. Umiem grać w warcaby. Ale więcej to nie. Uważaj, uważaj. Siedzi. Kurcze blade. Ja... Nie, zmieniam to broń. Ta broń jest bez sensu, kurwa. A i tak, w dupę dostajemy. O, uspokoiło się już. DJ, chory jesteś, ojeju. Ojeju. DJ to chyba na głowę, co? Czy nie? A to nie wiem. To ten sam DJ, czy któryś inny? Your DJ.
letting down the back. Zagraj to 2 vs 2 w szach. Care package on standby. O, siedzą tam na samochodzie. Naprzeciwko. Kurcze blady, szukołego i mnie debil zabił. Oj, tu mam cię. We're out of time. Don't hold back. Z buta wjeżdża. Plecy. Nie bierz tego, zabiję cię. Co za debil! Sorry, nie chciałem. Locie. Fuck, jeszcze koniec tego, no co za debil! Kuźwa. Mi powody, woda mi się skończyła. Eldo, ty debilu, ty. Sorry, niechcący było. When I'm done, there won't be enough left to bury. Pusto. Wysło. Wysło. Ojojoj. Nieładnie. Ups. Wow, poziom 24. 2 poziomy dzisiaj wbiłam. Szaleję. Wow. Szaleję. Ej, ja mam 55. Szaleję. To ja bym musiał tego zrobić. Jak się to nazywa? Kaj się to robiło? Mnie ledwo co słychać? Kłamiesz mnie tu, Hukos. Słabo mnie słychać? Nie, no ja cię dobrze słyszę. Dałam trochę głośniej mikro. Oby teraz nikomu uszy nie odpadły. Ej, co ja to zrobił? Co żeś zrobił? Dobra, dupa. Nieważne. Ja słyszę dobrze. Hukos, podgłoś twoje głośniki albo słuchawki. Mnie tu nie wyzwaj, że za cicho. Pa, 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 pam, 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 param. LOL. Na mojej klawiaturze nadal mam taki motyw. A kurde, głupio teraz. Widzicie? Choinka. Śnieg pada. Nice. Co ty to masz Gdzie? na tej klawiaturze? No choinkę. Święta niedługo. Co ty to masz za klawiatura w ogóle? Razer. Razer? Razer. Razer. Razor's dobra, Puff, już. Razor's Puff. Dobra, ostatnie meczyki spadam. Spoko. Zostawiasz nas, rozumiem. Muszę niestety. Samych. Samych najlepiej, tak. Tak chyba się mówi, nie? Że mi tu na spawn wleciała, wszystkich rozwaliłam. Szaleję. Ja. Aj! Aha, kurde! Nie zdążyłem.
Nie krzycz tak, spokojnie. Przepraszam, pani Weroniko. No mnie wywaliło. A się czają ciebie. Tata wywaliło, rycz quitowałeś i tyle, a nie. Aha, masz granata, ty baranie. No przecież byłam na jego głowie, no. Za wysoko. No. Fucking shit. Ej, nie umiem do was dołączyć. I co teraz? O, Kto mi fucking tu shit. gada znowu, no? Ludzie, wyciszcie się, proszę. Aj, plec. Fucking motherfucker. O Jezu, nie, wrogu w środku siedzi. O, ale perfidny. A jaką ja mam weryfikację robić? Jaką weryfikację A, czego? to na privie nam. Mhm, dobra. Zobaczymy. Chciałam. A to jak pisaliśmy kiedyś o tym chyba. Jezu, ale mnie tłuką. Oj, oj, oj. Chodzi o aktywność, wiesz o to chodzi? Mhm. To tam za chwilę by nikogo nie było. No. Nie wiem, twoja grupa. Robisz sukcesję. Ajej. A, plec. Ja z niej i tak nie go widzę już. Na niej nie ma co i tak robić. Świnio! No mówię ci szczerze. Ej. No ale kamper. I co ja po tym przez pół świata cię będę szukał? Nie, no mojego messengera masz. Nawet ci mogę mój numer dać, jak chcesz. Ale no nie w środku kampią. Czekał na mnie pieczowina jedna. Oj, oj, oj. Hu. I co teraz? Już mi się dzisiaj lepiej w Infinity grało. Prawda. A to jest jakoś gra darmowo. Warfare czy jakoś tak w plusie? Warface, no grałem w ją chwilę. A. Powiem ci bez strzału. A to w plusie czy w czym to jest? Nie, to za darmo jest. Aha.
Nie ma szału wielkiego. Demo FIFA 2019 jest? Te- Hu, hu, hu. Zaraz przyjdzie do mnie tak. Fifka, kod 4. No nad BFM 5 jeszcze myślę, ale. Red Dead. Oczywiście standardowo musi być taki tytuł. Teraz myślę Nanek, wiesz nad czym? Na czym? Nad kupowaniem gier ze Stara. Czemu ze stara? Jakaś taka wygodnie jest. Czy gdzieś pojadę czy coś, to nie muszę z sobą konsoli wozić. Odpalam na moim koncie i tyle. No tych gier i tak to nie sprzedaje i tak. Jeden ciort. No ale co? To nie, niż ci się to pobierę, niż co? No to ile pobiera się. Ale ja też ostatnio kupuję gry raczej na tym storze. A powiedz mi, jak tak za 10 lat byś se konsola chciał odpolić i już tych serwerów nie będzie i skąd to pobierzesz? No jak nie będzie, to będzie. Mm-mm. Wszystko będzie. No Może oczywiście, tego nie że być. będzie. Może tego nie być. Jak nie. Oj, na końcu dnia. Nanek, kupowałem gry kiedyś, pamiętam, na PlayStation trójce i wszystko do tej pory jest. No nie wiem. Niestety, no, takie czasy są teraz, że wszystko działa w erze internetu, no. O Boże, ekipananka? Mhm. To tutaj macie. Nie wiem co to. Wysłałam, bo mi każą. Co ci każą? Nic mi nie każą. Wyzywają mnie. Co ty wysyłasz? No nie doszło jeszcze. Nie Mhm. doszło. O, teraz doszło. Doszło? Doszło. Ale gdzie, na czacie? Na Messengerze. Mhm. Mhm. O. Pfa, moje jest większe, widzisz? No niech ci będzie, no. No. I tyle z tego. To co wy teraz robicie? Bo ja widzę, Nanek, że ty na storze siedzisz i ja tu tak sama gram. No bo nie wiem, czy Eldo gro, czy co. Nie, ja już wychodzę, wiesz? Nie chcę mi się. Jakoś dzisiaj. To co Werka gromy? Nie wiem, co masz do grania. Dużo mam te kotokrania. Tusza, to powiedz coś, może też będę miała. FPS, Frank, czy mam? No możesz do nas dołączyć, ale my będziemy tutaj prawdopodobnie gra zmieniać. A impreza mamy na Discordzie. Ale też głupio, że jesteśmy u Panboya, bo teraz jak siedzimy na live, to nie możemy sobie nikogo przecież przerzucić do tego live'a, nie? To idziemy stąd? Możemy do mnie iść. Ja też mam taki live. No To możemy przynajmniej do będę- ciebie iść. Pójdziemy do mnie? No. Spoko. A nie wiem, masz ten mój Discord czy nie? Nie, musisz mnie zaprosić. O Boże. O Boże. Musisz mi klucze dać. Zaprosiłam. Zaprosiłam cię do związanych. Dobrze. Dobrze. A Eldorado? Eldorado No mnie też może zaprosić. też poszło w świat. To tam idziemy. To chodźcie do mnie. Chodźcie. Dobry? Dobry. A to powiedz mi, jak ty to masz ustawione, że masz live, hashtag live, live głosowy i zablokowany live? No bo mam live, no to hashtag live, no to mam Fredka, bota, co mi zawsze pisze, Werka jest live. Potem mam taki live otwarte, że każdy się tam joinuje ile chce. Co się robi? No i każdy se dołącza jak chce. No wy przed chwilą dołączyliście tam po prostu. No a ten zablokowany? A ten zablokowany, no to tylko ja i moderatorzy i tacy tam mogą przesuwać do tego czatu.
No, takich rzeczy nie mam. No widzisz. Co musisz zrobić? Ktoś mnie wita i pozdrawia. Nenek, pozdrawiam cię. To co gramy? Fortnite? Chcesz mnie zabić? Dzisiaj? Nie. Mów coś mądrego do grania. Coś mądrego. Nie wiem. Na pewno nie te motorki, co przed chwilą pokazałaś. Jakie motorki? Trial Dead Fusion. Price. Aha, to. No, spokojnie, spokojnie. Need for Speeda nie masz, co? Need for Speeda nie mam. Mam na PS3. Johnny, dużo mam gier. Bardzo dużo. Dużo, bo mam 2 dyszki. A razem mam chyba 3 terabajty. Nie, więcej. 3,5 chyba terabajta. Ja Boże. No, dużo mam gier, dużo. Roketa? Rocket League? O, jeszcze kurno, zapomniałem. Knaka muszę skończyć. Oj, oj, oj. Gry plusa. O Boże. No, dużo ich mam. O, dużo, dużo. Wormsy nawet mam. To jesteś ty. Warsy chyba też mam. Gdzie to? Ja mam 275, bo tylko 500 giga. 275 gier masz na konsoli? Nie, chyba gigabajtów zajętych. Aha. No tyle gier to by mu nie starczyło 500 No gigabajtów. teraz właśnie tak patrzę. Ja mam terabajta w konsoli. A w jaką wy się grali z tym? Z kim? Z Loco i Dead BB? by Daylight. Dead by Dead? A, dobra. Dead by Daylight. I to jest na plusie? Czy co to jest? To było w tamtym miesiącu na plusie. Czy w tym miesiącu? I don't know. I tego nie mam pobranego? Nanek, wstydź się. No zaraz to sprawdzimy, nie? PS Plus. Co w tym miesiącu jest? God W of ogóle nie War sprawdzam. mam. Wiedza potęga. Dead by Daylight. Edycja specjalna. Specjalna. Mi se język Język? plące. He? Sieć nie jest dostępna? Czemu? Głupia gra. W tamtym miesiącu była w plusie, widzisz? I ty nie pobrałeś. Wstydź się. To jest ta, nie? Z takim tym. No tak, dokładnie. Dobrze. Mam tu tam wszystko. Masz to. Mm, To dobrze. To gramy to? a możemy Czekaj. A czy to mam pobrane? Obyś. Obyś. Nie mam. No, Nanek. Nie, mam, dobra. Wszystko pasuje. A więc tak, ta gra jest fajna, ale ma lagi. Czemu mam lagi? Zanim się połączysz do sesji, to 5 lat minie. Aha. Aktualizacja 3 giga. O, Nanek. I jak tu się ma zżyć? 8 minut. Ej, właśnie. No. Muzyka mi się skończyła i nikt mi nie mówi? Się dziwię, co mi tak w uchu nie bręczy nic. Masz 102 obserwujących? No, dzisiaj wbiłam.
Wow. Setkę. A ino 1700 wyświetleń. Czemu? A ja mam 86 obserwujących i 2239. No to masz tylko 500 wyświetleń więcej ode mnie. Ale to 500. 500. Nie, wygłupiam się. Dawać mnie to. Menu, music. Wycisz mnie to, muzykę. I wzrosło mi do 10 minut. Pa. A cej od z tej strony, kurna, ja to teraz dopiero widzę. John ma tylko 5. O kurde, szalejesz. Chwila. Moment. Jeszcze cię nie dodałam. Masakra. Trzeba to naprawić. Tutaj. Znajomi. Listy. Edytuj listę. Wybierz znajomych. Ale muszę ci powiedzieć, że odkąd gram w PS-a mi tyle wchodzi. Bo jak gram w PS-a, to mam tak z 20 ludzi na live'ie. Żartujesz. No. Przez PS-a mi tak szybko leci teraz na Twitchu wszystko. No widziałem jak u tego, nie wiem czy tam kojarzysz Filipa. Jak nie kojarzę, jak kojarzę. Kojarzysz? No, to on ładnie mu to tam poszło. Pamiętam jak No, odpalił to- kanał, to miał 1200, No, coś takiego. a teraz prawie 3000 ma. Mm. I 200 ludzi Poszedł w na górę strumyku. jak- Stałeś za pro. Na YouTubie siedząc, Werka, zawsze możesz przyczynić się do zwiększenia ilości subów i followerów. Co? Nie wiem co to Johnny napisał u mnie. Na ety siedzę. Werka zawsze możesz. Aha, że ja się mogę pomóc z tymi? Co? Chyba, nie wiem. Wąski czekamy aż się ten steguje. Obierze. Boże, jaka ta gra jest głośna. Options. Aha, że tam masz 20 typa. Może o to chodzi. Aha, no. No. No za... Zawsze mogę kliknąć suba. No wiem, Johnny, na tym jeść followsa kliknąłeś? Kto? Wiesz, no Johnny mówi, że zawsze mogę kliknąć suba. A ty followsa kliknąłeś? No właśnie, właśnie. No, atakuj go tam. No. Nie ma nic za darmo. Ale ci powiem, wiesz co? Że jak ten... odpaliłem pierwszy, czy tak bardziej, że się siedną na Twitcha, nie? No to tam fajnie po ileś osób wskakiwało, tego. A teraz zaś jest ta tendencja spadkowa. Ciekawe co to tam. Johnny, ty nie masz ciśnienia na tym punkcie, ale ja mam, więc kliknij mi tego followsa. Nie no, żartuję.
Tylko jak się live podoba. Mam update do tej gry, co jest za darmo. Warface? Warfare? No, pisze mi tu kumpel. Ujowa jest, że szok. Nie pobieraj. Już dawno ci ciebie, a no widzisz? To nawet nie widziałam. Nie dzisiaj. W sobotę gram znowu na Sprzymierzonych. W sobotę? W sobotę. Czemu w sobotę? A czemu nie w sobotę? No nie wiem, w sobotę tak? Nie w sobotę? Nie No. gra się w sobotę? Nie wiem. A jutro co jest za dzień? Jutro jest czwartek. Mhm. Mhm. Nie no, bo ja na nocki robię, także. Na nocki. No ale ja gram o 18, więc nie za późno. Mam nadzieję, i że tym spoko. razem nie będę miała faila, tak jak za pierwszym razem. W co? Aha, z tym. Sprzymierzonych. No. Z OBS-em. Jesteś, tak? CJ. No to spoko. Słuchaj, Padosz, nie opłaca się tego pobierać, tej gry? Jeszcze masz 5 minut pobierania. To ja idę po coś do picia. Idź, dziołcha, idź, Idę. idź, Zaraz przyjdę. idź. Patrz na kanale, no już idę obejrzeć, już oglądam. Dairy Queen? Dairy Queen? Hi. No co porobiono? Czekam, aż mi się tu ściągnie kurde, delik, coś tam. Berka poszła, Berka przeszła. Mam nadzieję, że dobrze zagadałeś, żeby nikt nie uciekł. No, cały czas, cały czas byłem cicho. A, to dobrze. Ja, Johnny, ta gra, ta. Nie mogą po polsku napisać tej gry. Zawsze, kurde, jakieś łamacze języków. Ja w PS-ie jak gram, to mi przychodzą czasami jakieś ludzie, nie wiem skąd. Dzisiaj nawet miałam typa z Senegalu i potem tym moim krzywym angielskim musiałam się z nim dogadać. Ale dałam radę. Ale to co, na Twitcha czy gdzie? No na Twitchu, jak streamuję PS-a. To z Niemiec, z Senegalu, z Korei nawet miałam raz. Nie wiem, czy to też dzisiaj było, czy nie. Werka tam samych typów. How do I... Johnny, no, Werka ma tam samych jakichś dziwnych typów. No, dziwne jak... Słyszysz, Werka, ale ty teraz musisz image zmienić. Czemu image zmienić? No bo wiesz, jak jest, widziałaś te filmiki na... Gdzie? Na YouTubie. Jak to jest? Nie fake, no... No, te z Twitcha dziewczyny.
nie. Aha, że No. same topy, wypchane cycki. Rozumiem, o co chodzi. A ja siedzę w takim dużym t-shircie, nic nie widać. No. Czekajcie, dajcie mi pół godziny, idę się wymalować, 10 kilo make-upu na twarz. No to Topa, chcesz czekaj, stanik betoniarka. wypcham. Betoniarka trzeba namieszać. Stanik wypchałam skarpetkami i jabłkami. Słyszysz, od razu te 2 arbuzy włóż i... się O, pokroiły. arbuzy. Nie no, 2 może bez przesady, ale 1 przetnę tak na pół, to powinno być dobrze. Byłeś wczoraj, to widziałeś? Aha, to szalejesz. Kto był wczoraj? Gdzie? Co? U mnie na live pewnie. Ile to by się tam to jeszcze pobiera? Już skończyłem. To Proszę. Survive with Friends. Jeszcze raz cię zaproszę, bo wyszłam sama z sesji, bo musiałam zmienić ustawienia jeszcze. Chcesz być killerem, czy chcesz gonić, czy... Nie, czekaj, killer goni, więc chcesz być uciekinierem, czy chcesz gonić? No możesz mnie pogonić, no. Pogonię cię, dobra. Pogonię cię. Ja w ogóle nie wiem jak się to grota, także wiesz. Musisz biegać na No. lewym. Nie niszczyć, naprawiać silniki. Fajna grafika. Znaczy to jest filmik, no ale... A to ty chyba jeszcze tutorial będziesz chciał przejść, co? Mhm. Dobra się. O Boże, i weź tu żyj. Serio? Ale ty to też możesz zrobić. Czy nie możesz? Okej, dobra. To się ładuje, czy co? Nie wiem. Ej, ty masz okno otwarte, czy co ci tam faluje tam z boku za tobą? Za mną? A to wiesz, horror, to musiałam zrobić klimat horroru. Mhm. Nie no, okno. Z live'a cię wyciepało? Ja ci wyślę na prywatnym taki link. Wejdź w niego i tam chyba możesz zmieniać. Tylko tam nic innego nie zmienię oprócz tytułu i gry. Ja muszę twoje zaproszenie akceptować. Tak. A, to czekaj. Kamerkę ci wycipało, czy wyłączyłeś? Wyłączyłem. Rozumiem. O, jeden follow mi uciekł. Było 102 i jest 101. Oj. O, jest Nanek. To mam cię gonić, rozumiem, tak? No. Dobra. A to we dwóch ino będziemy?
Nie, będzie się szukało innych. Ale... Co mam, ready dać, czy co? No. Tylko ja nie mogę się zmienić na tego, Aha. na killera. Nie wiem czemu. Bo ja może tego początku nie przeszedł. Nie no, zobaczymy co się stanie. Też kliknęłam ready. To nas kto inny będzie gonił i tyle. Jaki błąd wyskakuje? Czemu? Kłamiesz mnie, to się rusz. Ready. Steady. Albo nie, czekaj, ja stąd wyjdę. No. Ty też wyjdź, bo ja wiem co ja zrobiłam. Ja zrobiłam Survive with Friends, a ja muszę zrobić coś innego. Ja muszę zrobić Kill Your Friends. O, dokładnie. I teraz mogę cię gonić. I teraz cię mogę gonić. Zaproś... Nanek. Zaproś. Dobra. Mhm. Ja namieszałam, sorry. Teraz jest? Dobrze. Czekaj. No, jest tam. Nie sobie Teraz możesz być ready. Teraz cię będę gonić. Tylko ty to jeszcze może zmienić Danek, coś tam, coś ciekawego. Tam nadal jest gram w BO3. To teraz musisz przede mną uciekać, bo jak nie uciekniesz, to ja cię tak raz popchnę moją piłą i No. potem cię powieszę na haki, potem dedniesz. Aha, no dobra. Możemy się tak pobawić. Czemu nie? No, gram wtedy. Ładnie to robisz, Syriusz. Pięknie. To będzie dobre. O! No, Arel, siema Arel, siema. Siemanko Arel. Hej, Arel! Też się przywitam. I co, mam uciekać, czy co? Teraz musisz naprawiać takie silniki. Ale uważaj na quick time eventsy. Na Potem co? Quick times events. Czyli od czasu do czasu wyskoczy ci takie, no na kliknij R2 chyba to było, czy L2. To musisz to potem kliknąć w dobrym czasie. Boisz się już na nek? Jak się tu biego? Nanek. Jak się tu biego? Czemu R2. nie działo mi? Jak to nie? Nanek!
Bije ci serce? No. Zgadnij, kto za tobą jest. Uciekaj. Czemu nie mogła szybciej uciekać? Gdzie on poszedł? Nanek! Co? Gdzie uciekłeś? Teraz znowu wyjdzie ze mnie psychopata. Bój się. Ej, fajnie masz, ci powiem. Czemu? Nie no, nic. Ha. Jak ci serce mocniej bije, to znaczy, że jestem w pobliżu. Aha. Więc wtedy uciekaj. Nanek. Gdzie ty jesteś? Tu go nie ma. Dziewięć widzów, skąd wyście się wzięli? Gdzieś ty jest, no? Nie, bo ty patrzysz na mój strumyk, to się nie liczy. Nie patrzę na twój strumyk, nie mam go odpalonego. Ja patrzę na mój czat. Mhm. No twojego strumyka naprawdę nie mam odpalonego. I Kaj tu mogła uciec. No, mówię ci, masz takie silniki. Masz dwa, widzisz, na dole masz takie dwa i obok silniki. Musisz naprawić dwa silniki, potem możesz uciekać. A silniki masz w różnych miejscach. Gdzie ty jesteś, to cię zaprowadzę do jednego silnika i potem każdy pójdzie w swoją stronę. Mhm. To ci pokażę, jak to wygląda. Przysięgam! Daję ci moje słowo. Nie wierzę ci. Naprawdę mi nie wierzysz, Nanek. O, widzę cię. Nie uciekaj, nie uciekaj! Nanek! Chodź tu! Nanek! W drugą stronę! Nanek! Ja ci chcę tu pomóc. To jasne. A ty przede mną uciekasz? No, jestem za tobą. Gdybym mogła, to bym cię zabiła. Odwróć się. Jestem tuż za tobą. Chodź za mną. Zawału za chwilę dostanę przez to serce. Tutaj na przykład. Masz taki silnik, widzisz? I co tu I mam? go musisz naprawiać. Jak tam naciśniesz, nie wiem czy to jest R2, o, to musisz go naprawiać. I od czasu do czasu wyjdą takie quick time eventsy, to je musisz dobrze wykonać, ponieważ wtedy ten silnik wybuchnie i ja będę wiedziała, gdzie jesteś. Znaczy tak o, dokładnie to. I potem mi się pokaże taki ekran, że o, w tym miejscu może być. Aha. No, to teraz ty se ucieknij w twoim kierunku, ja se ucieknę w moim kierunku i bawimy się dalej. I jak naprawisz dwa takie silniki, No. to wtedy będziesz mógł uciec. Wtedy pojawia ci się wyjście. Widzisz, jaka ja miła jestem, a ty mi nawet nie wierzysz. No. No, O kurde, a czemu to wybuchło? no bo masz tu takie quick time eventsy. No jeszcze tego silnika nie naprawił. No nie, no to trochę długo trwa. A ten nadal przy tym samym silniku stoi co przed chwilą.
Nie Wer... musisz naprawiać cały czas jednego. Możesz naprawiać tylko inne. Ach. Wiesz czy co? No zostaw mnie! No i uciekł. A tutaj. Bije ci mocniej serce. Mhm. Zgadnij kto za tobą jest. A czemu ty się tak nagle pojawiasz? Bo taką mam postać. To jest mój duch, tak jakby. O. Teraz możesz się wiglować i tak mi możesz uciec. Ale tutaj jest hak. I ja cię wieszę. Tak we dwóch to trochę nudno w to grać, bo tak to zawsze jest 4 uciekinierów i 1 co goni. Ja cię kręcę. Więc jak będziemy to grali na sprzymierzonych, to wtedy będziesz musiał też z nami pograć. No mi się wydaje, że wtedy będzie lepiej. Wtedy będzie na pewno lepiej. Bo teraz tak we dwóch to może być nudno. No chociaż ty masz wiele frajdy w tym. Chcesz ty mnie gonić? No mogę. Dobra. To zobaczymy, czy uda mi się uciec, czy nie. To patrz, tutaj na dole masz te takie kwadraciki, potem masz tam jakieś, nie wiem, sześciokąty, czterokąty i takie tam. Mhm. Potem masz taką osobę i na samym dole masz switch to survivor, switch to killer i switch to spectator. To zrób sobie switch to killer. Ja mam switch to spectator, czy jakoś No tak. to kliknij to i jak to klikniesz, to pojawi ci się killer. No Jesteś? dobra. No. No. To se teraz killerujesz. I tak jak na przykład ty miałeś przed chwilą z trzeciej osoby, nie? To No. teraz będziesz miał z pierwszej osoby. Żeby Mhm. było trochę trudniej dla killera. Dobra. Ciekawe, czy się uda uciec, czy nie. Jak ci pozwala oczywiście. Aha, jak mi no, oczywiście. A ty już pracujesz, czy nie? Ja? No. Pracuję. Pracujesz. Pracuję. Znaczy, pracuję, ale tutaj w Niemczech to jest tak trochę inaczej. Czyli tak jakby chodzę do zawodówki, no ale już pracuję. Mhm. A to szkoła jeszcze masz? Raz w miesiącu. Mhm. Chodzę do zawodówki tak jakby, ale zawodu uczę się w firmie, a nie w szkole. Ojej. Strach się bać.
Jakiego ty masz killera? Nie wiem, a co? Bo są takie różne. Ja się zastanawiam, czym możesz być. Jak ja cię mam znaleźć? Chodzisz po mapie, szukasz. A co to są te czerwone te? No to są właśnie te motory, które... Silniki, które naprawiam. O, widzisz, teraz mi jeden nie wyszedł i na pewno ci się pokazało, gdzie jestem. Mhm. No. Ale tu już ciebie nie ma. Bo już uciekłam. Ach ty! Co ci się... Pułapkę mi tu nastawił. Aha, aha. Rozumiem. Taki. Mhm. No. Kurde, ja ciebie nie umiem znaleźć. Hello? Czemu ty tak szybko biegasz? No ty też mi tak przed chwilą szybko biegałeś. Ej, no gdzie ona poszła? Tylko ty mi mojego live'a nie oglądaj. Spróbuję. Spróbujesz. Mhm. Jaka cisza? No bo szukam cię. Nigdzie cię nie ma. Ej, co go nie umie rozwalić? Czego? No tego silnika. No silnika nie rozwalisz. O ty łobuzie.
A, no i złapał mnie. Dobra, Gdzie ty? teraz szybko. Teraz tylko wiggle, żebyś mnie nie doniósł do haka. A, hak już tutaj jest. No szkoda. No i mnie dorwałeś. No i tyle ze mnie jest. Oj, nie wiem, no powiem ci, to jest akurat tu łatwiejsze tego goniącego gonić. Jest łatwiejsze, jeżeli grasz z jedną osobą, ale wiesz, jak masz tak 4 osób do gonienia i potem na przykład jak jest 4, no to każdy może siebie ratować jeszcze potem przez jakiś tam czas. Każdy może na przykład 3 razy być na haku i potem dopiero umiera. Więc no. To trzeba zagrać, jak jest się więcej osób. To musimy się coś, kurde, zgodać na sprzymierzonych może. Trzeba się zgadać. Ta gra, jak jest się dużo... Najwięcej osób to chyba w 5 można grać. 4 uciekinierów i 1 napadzior. Znaczy napadzior, no killer. No to akurat by pasowało na nas. No. Dobra, żegnajcie młodzież, żegnaj Syriusz. Co? Kończysz? Nie, Syriusz się ze mną Aha. żegna. Cześć, Ewery. Co, jeszcze raz, czy co? A chcesz jeszcze raz? To możemy. Chyba, że gromy w coś innego. A w co innego? Jedyne co, no to chyba Roketa jeszcze by miała do zaproponowania. To możemy, no. Jakiś, Roket? no, może jakiś meczyk wygromy. Dobra, to zagramy meczyk. Syriusz, zanim pójdziesz, zmień tytuł. Dziękuję. Jak ty ten tytuł zmieniasz? Ja? No, jak on to zmieniał? Przez Nightbota? Nie, przez... Masz takie, jak jesteś na tym dashboardzie, to potem masz ustawienia. O, dziękuję za followa, Everest. To potem masz, że dodaj tam edytorów. Mhm. I dodałam Syriusza i teraz Syriusz może edytować. Ale to na tym Nightbocie, tak? Czekaj. Nie, na Twitchu. Aha. Takie buty. No. Co tam u ciebie, Everest? Jak tam, co tam? Proszę bardzo, dziękuję bardzo. You're a superhero. No ja muszę indywidualnie sobie zmieniać. No widzisz, to musisz sobie kogoś zatrudnić jako moderatora. A ty tu też zmieniłeś, czy tylko grę? Mi się tylko gra zmieniła. To i to zmieniaj. Wszystko, dobra, to dobrze. To dziękuję, Syriusz. Na dzisiaj możesz skończyć. Na dzisiaj cię wypuszczam. O kurczę. Ja też przez chwilę nie chciał zaktualizować. Aha, no spoko. To co, masz coś? Odpalasz ty? Czy ja mam odpalić, czy jak? Ty możesz odpalić. Ja mam odpalić. Odpal. W sieci, nie? No. 2 na 2? Można. Można. Ten chaos i tak dalej, to potem jednak za dużo chaosu. Ale jak ja ciebie mam zaprosić? Na kwadrat. Dobra, już to mam.
Kurde, no to jutro muszę sobie kupić arbuza, przeciąć go na pół, wypożyczyć betoniarkę, Po co? no zrobić nowy image. Aha, No, zapomniałem. no właśnie. Wszystko musi się zgadzać, każda liczba, a nie. Znalazłeś mnie już? Tak, zaprosiłem. Przyszło. Proszę, Pałcio. Dołącz. Dołączyłam. Chętnie bym zobaczył ten nowy image. Co? Chętnie zobaczę ten nowy image. Aha, rozumiem. Ma ktoś betoniarkę do pożyczenia? Jakiś coś, ktoś? Betoniarka na wypożyczenie za darmo? Ma ktoś coś? Ktoś tego, coś tam, coś? O, widzisz, mówię o nowym imidżu i od razu Co jeden? 11. 11 widzów? No, na live. Ej, no co, zaprosiłeś cię i co? Czemu? No przecież jestem. Teraz już odpal po prostu. No, naciskam graj, ale nie gra. Czemu nie gra? A, znajdź mecz. Jest wyszukiwanie. Dobrze. Spokojnie, wyluzuj się. Mam się wyluzować. Tak. Pam, pam. I co, cisza? Cisza, co? O Jezu, ale mi... Padzik ci zawibrował? No, tobie też? Mhm. Masakra, jesteśmy związani. A koszykówkę? Nie? Jak to nie? Koszykówkę gramy. No to trudno. Dawaj, strzelamy im tu do kosza. Pamiętaj, nie do pomarańczowej, musisz na niebieską biec. Aha. Aha. Widzę! Też sobie o tym pomyślałam. Nie! Oby nie wpadło. Nie wpadło. Jak tu się kręci? Nie, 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 nie. Nie ma. Aj. Ej, wziął mi to. Co za... Łodr. Wzięło ci to. Co za łodr. No i nie. O. Już myślałam. Hej! A. No i... Ale my się z tą piłką mijamy. Ej, wpadnie. Nie, kurde, chciałem to odbić. Nanek. Co to ma być? A, John nie mocie. Szkoda. Tak by było 2 na 2. Nie! No i nie! No Nanek, coś ty robisz? Coś ty robisz? Ej, co na mnie to wszystko zwalasz? No bo ciebie nie widzę. Mhm. Nie! Fuck. Ej, nie trafiłeś! No to trafiaj, Nanek. No i co mnie popchnąłeś? Biją do góry, ale w drugą stronę. O, leci! Wpadnie! No.
No i kto tu strzela bramki? No wiesz, nie mam takiego doświadczenia. A myślisz, że ja mam doświadczenie? Dobrze ci to idzie. Aha. No i Nie. zaraz strzelą. Ej, czemu oni szybciej dojeżdżają niż ja? Bo oni uderzają ją w powietrzu, a nie na ziemi. Tak. Oni to professional players, nie takie jak my. Mhm. No i ukradł mi turbo, co se chciałam wziąć. Wstydziłbyś się, Nanek. Kto, jo? No tak, no jechałam za tobą, no i turbo se chciałam wziąć i nagle turbo nie ma. Nie ma turbo. Nie ma turbo. O, dawaj, pędź! Pędź! Strzel ją! Ach. Aj. Chyba nią odbiłek. Ale nie... Nie jest tak pewien. Aj. Ja tak wysoko nie umiałem podskakiwać. Bo musisz skoczyć i potem dać kółko, żeby turbo cię tak do góry jeszcze Aha, pustowało. takie buty. No takie. Nie! No i mnie wybuchło. Ach. Nie. Nie! Nanek! Ach, Zrobili nam 2 gole. no 3 nam już zrobili, ale ja już jednego zrobiłam. Dawaj, teraz ty coś strzelisz i potem jeszcze ktoś z nas coś strzeli. Będzie dobrze. O. Się mijam z piłką cały czas. No i znowu mnie wybuchło, no co za... Aj. Aj! Trochę za nisko. Nanek, broń to! O. Nie w tą stronę. O, bij to! No, dobij. Za nisko. Wpadnij! No za daleko. Aj. Teraz włącz normalną piłkę, a nie koszykówkę, panie. Dobrze. A który ty masz w ogóle poziom? 20. No. Ty? 8. O, szalejesz. Jak z tego się wychodzi teraz? Co? Dobra. Tam gdzie pisze wyjść do menu głównego. Dobrze, znalazłem już to. I teraz... A ja w ogóle mam ta gra wybrać? No jak klikasz na gra, to W gra w sieci... i na dole masz pewno powłączane koszykówka i takie tej. Daj po prostu 2. Kliknij, żeby były tak tylko 2 podświetlone.
Masz? Tak. Coś tam po naciskołach. Okej. Oby dobrze. Uwaga, pad wibruje. No, poczułam. O, i gromy. A my są co, pomarańczowi, niebiescy? My jesteśmy pomarańczowi, lecimy na niebieską bramkę. Pomarańczowej bramki pilnuj jak... nie wiem. No, jak nie wiem. O. Na nek, w drugą stronę. A, sorry. Nie, wygłupiam się. Cieszyłem się, że Wiem. w ogóle piłka odbił. Zawsze coś. No. Jakoś trzeba zaczynać. Kurczę O, mi... i wpadnie. Obronił, co za... Ej. Fuck! To nie nasza bramka. Ale chciałem to odbić. To nasza bramka. Widzisz, że to chciałem dupą tam odbić. No, dupą chciałeś odbić, rozumiem. Berka. Co? Ajaj. I wpadnie. Ja! Ale... A, Fuck it. Kurczę. My to z jakimś klanem gramy, to nie ma co się dziwić, bo jak nacisniesz CL1, to No. każdy ma to samo skrót przed swoim nickiem. Fuck. No, dupa blada. Ej, wbiją to! Ja wbiłam. A, ty wbiłaś? Marka, ile bramek już strzeliłaś? Przed chwilą pierwszą strzeliłam. Do mojej bramki. Dobra, ja na bramce. Ty na bramce to broń. Kurde! Nie trafił. O, fuck. No i znowu byłaby bramka, to ten to obronił, piczowina jedna, no. Gdzie jest piłka? Tu jest piłka. Ojej, ktoś sobie wybuchł. Ej, ja cię kręcę. Oni nam to zaś biją. Nie wbiją, spokojnie, wszystko pod kontrolą. Ops. Się z piłką minęła. Teraz wpadnie! No nie, słupek, poprzeczka! Nie trafiłem! Teraz! Bum! Werka strzeliła gola. No to widzę, że ją pięknie z PS się przydają.
Jasne, że tak, Hukos. Pa, jak się przydały. Jak pięknie. Prawie by kto wbił, prawie. Ale prawie to niedobrze. No i mnie wybuchnął. Ech. Run! Nie! Padło. No, moi mieli jeszcze jeden. Nie mówcie, że ja muszę robić wszystko sama. Teraz wy strzelajcie bramkę. Kurde, ja nawet do tej piłki nie umiałem trafić, a co dopiero bramka. To staraj się, a nie. Bo myślę, że to jest takie łatwe. No nie? No nie jest takie łatwe. Aj! Nie w tą stronę. Ajajaj. Nie! Nie, trafił Daniel, idealnie. Na bramce miałeś być. A to przez chwilę. Przez chwilę, mhm. Chwilę. Ajajaj, idealnie to strzelił. Na jedną szansę, na jedną bramkę była szansa, ale teraz 2 w 30 sekund to nie ma co. Aj, jeszcze piłkę nie trafiłam. Fuck! Nanek! Byłeś najbliżej go. Coś ty narobił. Jak tak możesz? O, ja cię kręcę. Nie, Jeszcze nam wpadnie. tak. Nie, na szczęście. Ja cię kręcę. Na mnie idzie. Coś na mnie idzie. To nie moja wina. No moje też nie. Ja już strzeliłam 2 bramki. Dobra. Ja się muszę kurde skupić. Skup się. Grają to oni, czy co? Co oni grają? Nie wiem. Co oni robią? Mm, 3, 2, 1. Ta, ta, pa. Ej, za tą grę chcieli 200 zł, pamiętam. Za Rocket League? No, 200 coś. Dobrze, że była w plusie za darmo. Też ją masz z plusa? Mhm. 200 zł za to bym nie dała. Nanek, rzuć się na piłkę jak Reksio na szynkę. No próbowałem. O! Ej, co mnie popychasz? Ci pomóc chciałam. Jeszcze w tył. Nanek 200 z premium. Tutaj Hukos pisze. O, papa jak się na tą piłkę rzuca, tak jak ja. O, jest first touch.
Dośrodkowanie! Wow. Nanek. Wysadzili mnie. W powietrze poleciałeś. O, wpadło! Nice! $80 zł chyba normalna wersja kosztowała, co plus. To czekaj, mam Syriusza Blacka na czacie z Harry'ego Pottera. No. Ty będziesz Horcruxem, czy jak to się tam to nazywało. To będę miała takie wszystko. Ops. Kampfrau? Na Martin, was geht? Czemu tego Kamilowi mamy dać zapro. Damy zaraz Kamilowi zapro. Bo mi pisze na tym. O. Werka, odbij to! Starałam się. Ej, to mnie popycha. Oj, Werka. Przepraszam. O, to wbije, to wbije, to wbije, to wbije. Werka jest na posterunku. No i teraz wbije. Ja pierdzielę. Nenek, twoja wina. Nie, na pewno, zawsze jest moja wina. No kogoś musi być, no, No że bo- moja nie. No to twoja. Oj, oj, oj. Jaka tu jest akcja. Aj. Fuck, nie obronia tego. Fuck. O, obroniłeś. Szalejesz. Podać mi tu piłkę do przodu. Dawaj. O, poszła. No wbijcie to. Za wysoko! No wbij to, wbij to. O fuck. Opuściłem. Spokojnie. Nie! Nie mam turbo! To dociś to. Brawo. Dawaj. Jeszcze jedna. Teraz porządnie bronić tam. Kurczę, że to mi muszą odbijać. Nie! Nie!
Safe! Teraz będzie dogrywka. Golden goal. Kto pierwszy strzeli, to wygrywa. Dobra. Aj. Werka, nie! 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 Fuck! O. Ja królową strzelców. No a jak? Oczywiście. Szłambym. No, Ja cię kręcę. no nic. TV Lukas, siemanko, 1 na 1. Nie wiem. O, kabra. To tam zaprosić kogoś miałeś, nie? No to wchodzimy. Mm. No nie ma go. Nie podoba mi się. Muszę to... I to... Przesunąć trochę na dół. A to dać sobie tu i trochę mniejszy. Tu to tam, tam to tu. No nie, za duże. Ajaj. Nie podoba mi się Czekaj. tak. Tu to tam to tu. Tu tak, potem tam Ja. tu. Dokładnie. No i dupa nie ma tak jak chciałam. To niech idzie z powrotem tutaj w dół. To niech se tu idzie z powrotem, a nie, tu do góry. Niech tak będzie i tyle. Tu. Dobra. Jak tu kogoś do tego idzie zaprosić? Gdzie? No. Tutaj na ten czat. Na Discord? No, zaproś tego Kogo? Kamila. Niech wejdzie na mój Twitch, tam jest taki link. Ale nie, on tu jest. On tu był u ciebie. Był Tylko, tu? że, no, żeby go do rozmowy zaprosić. A no to niech wejdzie jeszcze raz, bo teraz go nie widzę. Nie mogę wejść, bo macie zablokowany kanał. No to... Ale to nie na ten, na inny. Na inny wejdź i cię Wejdź ściągnie. na inny. No. No. A nie idzie znajomego tu zaprosić? Nie, no ten kanał jest zamknięty. Niech on wejdzie na ten normalny live, a ja go przerzucę. Ale żeby po O, prostu jest Kamil. Halo? Nie. Halo? No halo. Kurde, w tu końcu. właśnie brakuje tego, że nie idzie znajomych zaprosić. Ale ty masz zawsze potem takie coś, że... Albo czekaj, wiesz co ja rozrobię? Zrób coś. Zrobię coś. Ustawienia serwera, W końcu. rolę, dodaj rolę, dodam sprzy. A, Jaki kolorek dać do sprzy? czekaj. Różowy. Różowy, no. Różowy, jest tylko fioletowy. To fioletowy. Czerwone. A nie, czekaj, tu mogę ustawić, o. O, taki różowiutki. To czekaj, to teraz... A skąd znasz Strażników Galaktyki 2? Ja? Strażnicy Galaktyki, co? Hmm? Teraz możesz przesuwać, zapisz. Ja nie znam Strażników Galaktyki, ja ich po prostu tak nazwałam. Mhm. O, i teraz na Nanka dodaj rolę, będziesz w sprzy. O,
I teraz czekaj, Krys znaczy Kamil, wyrzucę cię na chwilę. O, i możesz go tutaj przyciągnąć? Tak to działo. Nie działo, nie umie. Kliknij go, przytrzymaj i przesuń. No nie umie. Jak to nie A, umiesz? no dobra. Musisz umieć. O, przesunąłeś go na ten live? No próbuję go przesunąć, czekaj. No nie umie go tutaj. Czekaj, próbuję. Umie go naciś, nie? Hej, nie umie tam wrócić, Werka. Już czekaj. No przerzuciłeś go. No i ciebie też. Aha. To czekaj. Może jeszcze możemy zostać tutaj i tyle. No to dobra. Nie, Tomek tego stanie. A, czekaj, teraz dodam tutaj z przy. O. O. O, czekaj. Na nektara go przerzuć tu. Warka... Aha, Werka, powiem ci, że... Co mi powiesz? A tu Kaczy pisze u mnie na sztrumyku. Powiem ci, że PS i FIFA grać? Przesuń Kamila, nie, zaraz mi przeczytasz. Kaczy by chciał, żebyś go w umiejętnościach podszkoliła. Mogę podszkolić, ale ja sama jeszcze nie umiem grać. Ale jak chcesz, to chętnie. Przerzuć teraz Kamila. Teraz możesz. Nie umie. No. Przestań mnie rzucać. Musisz umieć. No nie umie go tu, nie wiem, na mnie to mu naciś, czy jak? No nie. O, czekaj, teraz. Nie. No teraz. Przytrzymaj jego nazwę i przerzuć tu. Nie kłam mnie, że nie, bo teraz musi być. Na ciebie dowołam, na mnie naciskom nie ma. Nie naciskaj. Naciśnij i przytrzymaj tak sekundę, dwie. I jak przytrzymujesz, to to ten. No. No, przerzuciłeś. Ale to musiałeś siebie wyrzucić i dopiero go wrzucić. Jak to siebie wyrzucić? No normalnie. Kłamiesz mnie tu na... A działo, dobra, teraz już mi dałeś uprawnienia, dobra, wszystko działo. Halo? Halo? No, wszystko działo. Hello. No, Kamil, teraz byłeś publikiem testowym. Dobra. Gramy w sieci. Jak mama pozwoli. A Kamil, ty tu jesteś, nie? Jestem. Ale w krzeł. Nie jestem. Jeszcze nie. A to to ja grajcie zaraz sobie. idę. Nie, chyba grajcie. A to ja będę zaraz show, wiesz o tym, nie? Bo do pracy idę. No, spokojnie, ogólnie roketa nie mam, wiesz? Mhm. Tak ogólnie. To tyle zabawy po to, żebyś z nami przyszedł pogadać? Tak. Mhm. No to super, to fajnie. Nice. Wiesz, w sumie lepiej jest na Discordzie pogadać sobie niż na imprezie, bo mogę się położyć i tak dalej. Rozumiesz? Mhm. Ogólnie przeglądam Facebooka. Do Lemiego wpadnę chwilkę. Pozdrów. Od Werki. Okej. Ode mnie też. Okej. Werka, co ty masz za mikrofon? Samsung G-Track. Samsung? Samsung. Samsung? Samsung.
Ten on... To jest sam syn. Nie, Samson. Ale samotny syn. Nie! To nie żaden syn. Chociaż, kto wie, może go ukradłam. O, 2 na 2. O, Nie, 3. No o, beń. i Anek. Tyle z tego wyszło, widzisz? I co ci poradzę? No nic nie. Ty mnie musisz tych ustawień nauczyć. Jakich ustawień? No z tymi na tym Discordzie, bo jest zielony. Nauczę cię. Lol. Ale ty też masz swojego Discorda? No, To mnie tam zaproś. dobrze. Nie, nie, nie. Nanek, brawo! Ups. Ups. I did. Fuck! No i... Tyle z tego. Ale my fajnie Kurde mój. No, dokładnie. Też tak uważam. Tak? Dziękuję. No i gol. Nie ma gola. Nie panikuj. Muszę setowo założyć, bo za dużo dmucham do mikrofonu. No i teraz jest gol, no Nanek. Nanek. Co to ma być? Przepraszam. Wstyd. Ty na którą do pracy? No zaraz się dozbierał. Pytasz się na które, ma on cię powiedzieć, że zaraz się będę brał. Nie wiem jak ci to mam powiedzieć. Na kopalni by dał tak około 12, a o 1 by zjeżdżał. A na normalne zmiany to się o 12 zjeżdżał na dół. Wiesz? Aha. No. O której? Bo nie słyszę. Widziałeś jak żem to obroniła? Ja cię kręcę, nie, nie. Uważaj! Broń to! O. Ale wybicie. Proszę państwa. Co za niewiarygodna sytuacja. Przepraszam. Zdrowie. Nie bijcie mnie za to. Za późno. Uderzyłabyś mnie? Ty znajdę. No i nie? Przed chwilą cię na haka wieszałam, to co? Uderzyć cię nie mogę? Nie. Teraz już się tak nie bawimy. Szkoda. Ej. Brama. Werka. Nie! Brawo! Ładnie to zrobiłaś. Ładnie. Ładnie, pięknie, pięknie. Zapraszam. Komuś mikrofon purta. Kamil. Kamil Purta. Kto? Kamil. Ty purtałeś. Nie. Chowaj się. Nanek, cichy agent. 007. Tak, chciałbyś. Nanek, kupuj FIFA. A co ty? Ja w to nie umiem grać. Po co ja to mu kupić jak... Skup się, Werka, skupiam się. Po co jak ja mam 16 i może że 3 razy w dnia pograł? Ale Ty to szalejesz.
Ale to wiesz, zrobimy wirtualne kluby, kurwa, sobie. Ja. Suby wpadną, suby wpadny, ja. No. No, wiesz jak mi w PS-ie lecą followy? Ja ci Można powiedział, mieć co możesz takie zrobić, plecy. żeby miałaś ich jeszcze więcej. No, wiem. Nanek, kupuj. Jutro na live będzie. Dobra, czym ja cię nas za słowo? Dobra. Nanek, Co o tym kupujesz myślisz? FIFA. Nanek mi mówi, że mam zmienić image. Czemu? Werka! O, Kamil, może ty masz dla mnie do pożyczenia betoniarkę? Ja wywrotkę mam. Powrotkę. No, Zawsze lepsze to niż nic, nie? no dokładnie. 10 kg make-upu na twarz. Arbuzy sobie potnę, wsadzę gdzie trzeba Are you sure? i będzie. Sex Max Sterka 02. Ty wbij bramka, Werka. No, leciała już do bramki. To mnie obroni. Znaczy, nie mnie, piłkę. Jezu, już nawet mówić nie potrafię. Jesteś pod takim wrażeniem. No, masakra. No dobijcie to. No ta jedna bramka już nam teraz też nic nie da. Broń to! Ale mnie szpetnie obróciło. Aj. Żeśmy wygrali tyle meczów dzisiaj, że... No, ci powiem, kurde. Zauważyłem, że tu cały czas niebiescy tylko wygrywają. No, musimy też w końcu iść do niemieckich, a nie. Eldo, jak tam film? A nas nie oglądałem, wiesz? Mhm. Nie oglądałeś filmu? Nie, nie oglądałem. To co robiłeś? Siedziałem. Siedziałeś? No. Gdzie siedziałeś? Na dupie, kurwa. No podałeś się też na film. No miałem iść, ale to... Okłamał nas, widzisz? No. On Jaki poszedł do dobry tych był lepszych, kolega. wiesz? No. Gdzie? Nie. Chciałeś iść do Lemiego, pozdrowiłeś go. Pozdrowiłem, ale nie przeczytał. No, co za... Albo nie słyszałem. Widzisz? Pewno twoja wina. Nie, bo tam kaczy bot wszedł, to wiesz. Ale czy... Zaczął Powiedz mi, fikać. kogo ty chcesz namówić, na co? No na ciebie, na FIFA. A co ty, ja w FIFA nie umiem grać. Ej, jesteśmy niebiescy, Nanek. O, to wygromy. Teraz wygramy. Patrz, bramka będzie. Prawie. Ale mi to wybił. Pa, jakie przerzuty tutaj robię i brameczka! Tak to ma wyglądać, a nie... A to ty takie przerzuty robiłaś? No nie? Aha. Nad sobą to, tego, tamto i pyk wpadło. Dobra, ja teraz bramka wbija. Teraz ty, dobra. Dawaj. Nie wiem, czy mi się uda. No powiedziałeś, że teraz wbijesz, to musi ci się udać. Bo jak nie, to mnie kłamiesz. Ja chcę bramkę strzelić, a sam się w bramce po ścianach w bramce jeździ. Dawaj, Nanek, pędź.
No nie umie tam trafić. Aj! Ajajaj. Znowu Kamil pierdzi. Kamil, co ty to robisz? To Nanek. Jajo. No ja tutaj widzę, że to koło ciebie się takie zielone kółeczko zdebrowałaś wszystkich. No w końcu w PS-ie jestem zdebrowana, nie? No to skoro mi tam nie wychodzi, to tutaj musi. O. O. Widzisz, on teraz też leci na bramkę, a ty Nanek? Z tobą. Bo mnie wysadzili. Masakra. I brama. Kurde, byłek tu. Werka, obrońca. Ej, kto mnie bije? Aj. Nie. Kurna, co tu się dzieje? Ha, żem go wybuchła. Dawaj! O Aj, kurde. obronił. Nie! Żem Dupa. przeleciała obok piłki. Ajajaj. Erotyczny na cebula. Siema, siema. Eldo, to ty tak cicho siedzisz, co tyś tam założył nowe te... No co ty, ty nie. No co ty, nie, wcale. Nie, nie przyznaję się. Ja. Nie przyznaję się. Brońcie! 30 sekund. Musimy to wygrać. Jesteśmy nie bliscy. To trzeba. I rozwalił mnie. Nie! O kurde. W ostatnich 20 sekundach. Jak tak Niebiescy mieli wygrać. można? No właśnie. Co się tu dzieje? Co tu się dzieje? To przyznanka. Na pewno, zawsze jest przeze mnie. Nanek. O nie. Kurde, wybił mi to. Nie. Dobra, dogrywka. Niech wygra lepszy. Dobra, ja zostaję na bramce. Zostajesz na bramce? Mhm.
Wyłącz wstrząs. Nie! Fuck! No Nanek! Wyłącz wstrząsy kamery w ustawieniach chaos oczu. Co? Jak wejdziesz w opcje, znaczy nacisnij options, potem opcje i kamera, to tam masz wstrząsy. Też mam to wyłączone, to naprawdę boli. A, wyłączyło mi się. No i mieliśmy wygrać, no i tyle. Dobra, ja będę kończył już. Dobra, to ja też będę kończyć. No okej, też spadam powoli. No, czekajcie, ja tu skończę strumyk Spoko, spoko. i będę jeszcze z wami chwilę pokotom. Też kończę strumek. Dobra, ludziska, dziękuję ślicznie. Trzymajcie się, cześć, do jutra, coś tam pogromy jutro na pewno. Będę pisał na fejsie, także wpadnijcie tam, ciupiemy po naszemu na Facebooku, będzie informacja. Dobra. Nara, trzymajcie się, cześć, cześć. Werka is back. Okej.